panglait sa ako, Mads. Ay, Mads, dili man to panglait. Dula ra, Mads. Dili masuko, Mads. Dili kay mo na personal magug ka ana Mads, mag dili man jud na pwede good. Oy, Ay, dili, Mads. Pasensya na, Mads. ug mao man galing na magsige kag panglait-lait may paundangon nato ni atong dula kaysa mag-ingon anita. Tago-tagoan naman to, Mads. Alin na? Silingan ra unta ta pero grabe kay ka magkag panglait sa ako ah. Ano ba? Mads, ay, asa ka, Mads? Ay, Mads, dula pa to, Mads. Sen? Oy, ala. Sinde! Sinde, dakpa, Sinde, Mads. Dili na sindi dili. Daw? Sinde, Mads, Sinde. Dili lagi sindi Mads, di na mao. Unay dagway o nga maragi sumpa. Ay ilong asang plata mo radyo buan Mads. Ulipon kasi hagmat siya Sinde guli o napay kuno di na ko makita. Sinde ni Mads. Dili na sindi. Sinde lagi. Oh. Tanaw mo daw ng mata nang galibat-libat puti. Mata ra puti na Mads. Temsa. Unag nasudlaan naman kay ka na imo ang panglait-lait sa ako Mads. Ay Mads, dili man to panglain. Dula ra Mads. Dili masuko Mads. Dili kay mo na personal magug ka ana Mads, mag dili man jud na pwede good. Oy, Ay, dili Mads. Pasensya na Mads. ug mao man galing na magsige kag panglait-lait may paundangon nato ni atong dula kaysa mag-ingon anita. Tago-tagoan naman to Mads. Alin na? Silingan ra unta ta pero grabe kay ka magkag panglait sa ako ah. Ano ba? Mads, ay, asa ka Mads? Ay, Mads, dula pa to, Mads. Sen? Oy, ala. Sinde! Ha ha ha!